Et war sou no Päischten an 't stung alles erëm an der Bléi. A lues a lues, Dir Dammen an Dir Hären, léif Nolauschterer an Spectateure vu MaTV, kënnt net nëmmen d'Natur erëm zur Geltung, mee och dat Liewen, wat mer zu Mamer hunn, wat mer an dem Grand-Duché hunn, dat bléit lies a lues erëm op. Déi meescht vun Iech, déi si wahrscheinlech zumindest eng Kéier geimpft, anerer kommen no. Déi zweet Impfung, déi steet un oder se ass scho geschitt. Abee, dat gëtt eis lues a lues awer erëm déi Fräiheeten zréck. Fräiheete gëtt et eis zréck an dat gëtt och nei Imaginatioun fir eis Gemeng Mamer. Dir wësst, mir hu versicht dat Bescht fir Iech ze maachen, zumindest hei an der Gemeng. Dir hutt während der Pandemie hutt Der de Servicer ugebuede kritt vun eiser Gemeng fir akafen ze goen. Dir krut Schnelltester, Dir krut virdrun krut Der Masken ausgedeelt, Dir hutt Antigel ausgedeelt kritt. Jee. Mir si scho voll am Plange mat eisem Service culturel, mat eisem Service vun den Evenementer an der Kommunikatioun. Déi éischt Concerten, kann ech net ze vill verroden, déi si schonn an der Maach. Ab dem 18., 21. Juni wäert dat lafen. Mir kucken och, dass mer eis traditionell Fête du Bénévolat, natierlech alles ënnert Covid-Moossnamen, mat Zesummenaarbecht vun der Oreca kënnen ofhalen. An da kucke mer selbstverständlech, vue que dass d'Europameeschterschaft am Fussball och usteet, dass mer kënnen op enger grousser Leinwand dat alles presentéieren. Mir hunn eng Handvoll Iwwerraschungen. Mir kucken dat am Kontext vun de sanitäre Moossnamen ze maachen a mir wiere frou, wann Der eisen Invitatiounen, déi mir Iech dofir zoukomme loossen, kënnt follegen. Hei am Brill ass et roueg, mee d'Schantercher an der Gemeng, déi lafen awer op Volltouren. Ech weess, dass net all Mënsch an der Gemeng iwwert déi leschte Méint doriwwer frou war. Et ass awer eppes gewiescht, wat néideg war. Eis Schantercher sinn duerch de Covid a Retard komm. Mir si se alleguerte mateneen ugaangen, souwuel d'Stroosseschantercher wéi och d'Bauten. An dat huet natierlech deen een oder anere Verkéiersknuet mat sech bruecht. Ech hoffen, dass vun elo un bis d'grouss Vakanz, den Ufank, dass mer dat alles am Grëff hunn an dass mer dann erëm normal kënnen iwwert eis Stroosse fueren. Dir gesitt, déi Schantercher gi gutt virun, sief dat d'Piscine zu Mamer, wat e Riseschantjen ass, grad ewéi de Bau vun der Museksschoul, wou mer e klenge Problem haten, well Der wësst, dat ass alles op der Plaz gewiescht, wou fréier d'Shell-Statioun war, mee si mer nach op Masuttspuere getraff. Mee och dat geet elo virun. De wëlle Bau vun der Musek, gesitt Der, och dat leeft. D'Gemengenhaus, wou mer d'Renovatioun maache vun dem Festsall, vun dem Conseilssall, dat wäert, wann alles riicht leeft, am September fäerdeg ginn. An och zu Holzem, jee, do sinn d'Aarbechten op der Place de la Résistance, grad ewéi bei dem Festsall, sinn déi alleguerte gutt amgaangen. Mir hoffen, dass mer fristgerecht fir de Wahltermin de Gros dovunner stoe loossen hunn an dass mer dann eigentlech déi Engagementer, déi mer an dem Schäfferotsprogramm haten, dass mer déi alleguerten oder bis zu 95 Prozent kënnten erfëllen. Dat ass eis Missioun. Dat ass d'Missioun, fir déi Dir ons d'Vertraue ginn hutt an déi wëlle mer och zur Zerfriddenheet vun de Biergerinne vu Mamer, Cap an Holzem a vun alle Leit, déi bei eis duerchfueren, erfëllen. Dat ass eis Aufgab. Duerfir wëlle mer och op Är Ënnerstëtzung weiderhin zielen. Kuckt eis Publikatiounen, kuckt de MaTV, do gitt Der reegelméisseg iwwert d'Schantercher, de Verlaf vun de Schantercher vun Bauteschäffe Roger Negri informéiert, iwwert eis Broschür, déi vun dem Kultur a Kommunikatiounsschäffe Luc Feller elo erschafft ginn ass, zesumme mat eise Servicer. Och do wäert Der en Abléck kréien iwwert dat, wat alles esou zu Mamer leeft. Jee hëpp! Ech wënschen Iech nach eng flott Zäit an vläicht gesi mer eis op deem engen oder anere Fest am Brill an an der Emgéigend zréck an da kënne mer och do iwwert Är Problemer schwätzen, déi der hutt an Ärem Quartier. Och do wäert de Schäfferot deemnächst erëm an d'Quartiere goen, an déi eenzel Uertschafte vun der Gemeng oder wat Der vun eise Bauten a soss Projeten an der Gemeng haalt. Soen Iech Merci a bis op e geschwënns. Ee wonnerschéine gudden Owend, ech begréissen Iech dann och ganz häerzlech fir eng weider Emissioun vum Mamer TV. A wéi de Buergermeeschter Gilles Roth lo grad ugekënnegt huet, gi mer dann och elo bei de Bauteschäffe Roger Negri, deen es dann d'Aarbechte vun der neier Musekschoul beim Kulturzenter Kinneksbond erkläert. Mir stinn hei op der Areler Strooss zu Mamer an der Entrée vum Centre culturel Kinneksbond mat hannendrun der Maison Relais an de Campus vun de Schoulen. Dir frot Iech vläit, a vill Leit froen sech, wat dann elo erëm schonn hei erëm geschitt an deem Sënn. An dozou kann een wierklech e puer Explikatioune ginn. Et ass esou, dass sengerzäit am Joer 2000, wéi d'Mamer Gemeng deen Terrain hei konnt kafe fir de Schoulcampus ze bauen an och de Centre culturel, do war et esou, dass déi Plaz hei op der Areler Strooss, do war eng Tankstell, déi hu mer net an enger éischter Phas ze kafe kritt. Bon, et ass effektiv schued, déi Entrée ass schéi vum Centre culturel Kinneksbond, e flotte Sprangbuer an esou weider, dat deet eis och wierklech leed. Mee et ass ëmmer virgesinn gewiescht vun Ufank un, dass hei fir de Centre culturel och soll spéider eng Kéier gebaut ginn. An dat maache mer doduerch, dass mer elo hei eng regional Museksschoul bauen, déi och herno bedriwwe gëtt vun der nationaler Museksschoul, also der UGDA. A mir ginn eis dat elo mol eng Kéier kuerz ukucken. Et kann ee vläicht soen, dass an enger Phase transitoire et esou ass, dass hei niewendrun an deem bestehende Centre culturel d'Entrée provisoire gemaach gëtt, bis dass déi nei Museksschoul hei fäerdeg ass. Da gi mer eis déi aner Säit an d'Chantiersbud eis déi Pläng e bëssen ukucken. Hei gesitt Der um Bild de bestehende Centre culturel, wou hei déi nei Museksschoul do ugedockt gëtt mat der neier Entrée. An do ass déi provisoresch Entrée, bis dass déi nei Museksschoul fäerdeg ass. Kucken eng Kéier hei d'Pläng, do gesitt Der dat, déi provisoresch Entrée. Dat Gebai huet 4 Niveauen, e Keller, dat ass kloer, ech spueren Iech Iech elo d'Detailer. Dann hu mer um Rez-de-chaussée, do ass dann d'Entrée hei, wéi gesot, déi gëtt dann ugedockt un de bestehende Centre culturel mat engem Auditoire vun 120 Leit, deen och dann an der Schréit ugebaut gëtt. Mat der Receptioun, mat der Initiation à la musique an dann hei gëtt dat och integréiert an e grousse Sall, wou een Danzcourse ka maachen. Da komme mer op den éischte Stack. Am éischte Stack hu mer 3 Solfègesäll fir jeeweils 3 mol 20 Kanner. Eng Combo Band Raum an eng fir Chouerprouwen ze maachen an dann um ieweschte Stack, deen dann en retrait gebaut ass, do hu mer dann nach weider eenzel Übungsraim fir anzeüben. Am Ganze sinn dat der 11 an deen aneren Track ass dann am Fong fir d'Direktioun vun der neier Museksschoul, d'Büroen, Konferenzraim an esou weider. Uewen um Daach maache mer och ganz energieméisseg dee ganzen Daach voller Photovoltaik an deem Sënn, fir och nach eng Kéier kuerz hei ze weisen. Wéi gesot, do ass d'Gebai hei vun uewe gesinn. Hei ass d'Areler Strooss, d'Gebai 3 Niveauen erausgebaut, deen ieweschte Stack zeréckgebaut. Mat Photovoltaik. Da vläit nach hei e puer Coupen. Fassaden. Do gesitt Der eng Kéier den Schnëtt an d'Gebai. Do den Auditoire, deen dann och, wéi gesot, am biergop oder biergof, wéi Der wëllt, läit. An dann hei nach eng Kéier d'Gebai u sech selwer. Och wann et elo nach net derno ausgesäit, mengen ech, dass déi nei Museksschoul e ganz flotte Projet ass. A mir ginn dervun aus, dass mer a ronn 3 Joer dee Projet fäerdeg hunn, ginn dervun aus, dass mer ufanks 2024 kënnen déi nei Museksschoul a Betrib huelen. Et ass wierklech e grouse Projet, niewent dem Bau vun der Schwämm, déi och hei um Kinneksbond gebaut gëtt. Vun eppes knapp iwwer 20 Milliounen. A mir hoffen, dass mer elo hei e ganz flotte Chantier kréien an och eng flott Zäit, fir dat do ze realiséieren, wou mer eis wierklech drop freeën. Lo wärend deenen nächste Wochen deet sech relativ vill an der Gemeng Mamer. Virun der Dier steet national Feierdag, elauter Concerten, d'Fête de la Musique an esou weider. De Luc Feller, Schäffe fir d'Kultur vun der Gemeng Mamer, deen erkläert eis de Programm. Mä mir si lo hei zu Mamer an der Gemeng, well mer Iech e bësselchen de Summerprogramm wollte virstellen, dee mer iwwer d'Méint Juni, Juli an August hei organiséiert hunn. Dir wësst, dass mer d'Méiglechkeet hunn, mat deem neie Covid-Gesetz fir nees Manifestatiounen ze maachen. Mer kënnen nees Rassemblementer maachen. Ech mengen, déi epidemiologesch Situatioun am Land ass eebe sou, dass mer nees de Matenee kënne maachen. Dat soziaalt Liewen ass wichteg. D'Leit hunn op villes verzicht iwwert déi lescht Wochen a Méint an duerfir probéiere mer elo als Gemeng och déi Méiglechkeeten ze ginn, dass d'Leit e bëssen hiert soziaalt Liewen nees hunn. Dat Ganzt, dat muss een natierlech och soen, mir si frou, dass mer dat kënne maachen, mee dat Ganzt wäerte mer natierlech och relativ strikt encadréieren am Respekt vun de sanitäre Moossnamen, déi sech imposéieren. Mir si frou, dass mer eppes kënne maachen, mee mir wäerten awer och virsiichteg sinn. Woumadder fänke mer un? Dir gesitt, dass mer ee Skyliner hei opgeriicht hunn op der Place de l'Indépendance, op der Plaz tëschent der Kierch an der aler Gemeng, fir dass d'Leit och ënnerdaach stinn. A mir wäerten do e ganz flotte Programm als éischt iwwer de Weekend vun der Fête de la Musique hunn. Mir wäerten do e Potpourri vu verschiddenen Elementer hunn. Mer wäerte mat der UGDA Museksschoul ufänken. Dir wësst, dass d'UGDA Museksschoul e ganz verlässlechen, e ganz flotte Partner vun der Mamer Gemeng ass. Mir hunn eng ganz dynamesch Museksschoul an mer wäerte mam INEC d'Luxembourg Jazz Voices optriede loossen. Do derno wäerte mer e bësselche Big Band Elementer dran hunn mat de Bankers in Concert, déi viru kuerzem hir 30 Joer gefeiert hunn, mat der Big Band Opus 78, eng Big Band eigentlech am extrem klassesche Sënn vum Wuert, awer och am ganz positive Sënn vum Wuert. Mer wäerten Jazz-Elementer an deenen Deeg mat derbäi hunn, ënner anerem mam Maxime Bender Quartett. De Maxime Bender, e wonnerbare Musiker, Komponist, Saxophonist, wäit iwwer d'Grenze vun eisem Land bekannt. Dat selwecht, dat gëllt och fir de Remo Cavallini Quartett, e ganz talentéierte Gittarist. Da wäerte mer een Dag am Kader vun der Fête de la Musique maachen, wou mer e bësse méi Folk, Funk, Pop hunn, wou mer mat engem Gospel-Ensemble wäerten ufänken, wou mer da mat bësse méi jonke Lëtzebuerger Gruppe weiderfueren, sief dat Five Point Zero, Gasman oder den Jimmy Leen. Jimmy Leen och bekannt, well e matgewierkt huet bei Versus You, bei der Daniel Balthasars Group oder bei Angel at My Table. Déi doen, alleguerten déi doe Manifestatiounen am Kader vun der Fête de la Musique wäerte mer ënnert deene, soe mer emol, klassegen sanitäre Moossname lafe loossen, déi d'Leit och vun haut nach kennen. Dat heescht, d'Leit musse sëtzen, si hunn eng Mask un a si sinn zwee Meter Distanz. Mir wëlle kee Risiko agoen. Dofir wäerte mer déi éischt Manifestatiounen nach alleguerten ënnert deene klassegen sanitäre Moossname lafe loossen. No der Fête de la Musique wäerte mer an eise Manifestatiounen, déi mer hei op der Place de l'Indépendance hunn, e bësselchen ëmswitchen. Déi Manifestatioune wäerte mer dann alleguerten ënnert dem CovidCheck-Regime lafen hunn. Wat heescht de CovidCheck-Regime? D'Leit, déi heihinner kommen, brauchen entweder en Impfzertifikat, si brauchen en Certificat, dass se geneese sinn, oder en negatiivt Testresultat. Si hunn natierlech och d'Méiglechkeet, fir sech sur place testen ze loossen. D'Manifestatioune wäerten op 300 Leit limitéiert sinn. Mee doduercher, dass mer ënnert deem Regime lafen, brauchen d'Leit dann keng Mask méi unzehu, si mussen net méi sëtzen a si mussen d'Distanz dann och net méi ënnereneen anhalen. Wat maache mer do? De Virowend vun Nationalfeierdag wäerte mer Providers optriede loossen, Lëtzebuerger Coverband zënter 1998, vläicht déi beschte Coverband déi Lëtzebuerg huet. An do derno wäerte mer mam Hoffi Zambezi kucke fir de Virowend vun Nationalfeierdag e bësselche Partystëmmung hei op Mamer ze kréien. Nationalfeierdag selwer wäerte mer eis e bësse méi traditionelle Programm, deen d'Leit säit Joere kennen, wou mer verschidde Gruppen optriede loossen, eemol wäerte mer mat Schëppe 7 de Programm ufänken, fir mat deem néidegen Elan an den Dag eranzekommen. Et ass eng Grupp, ganz, ganz flott Rock-, Pop-, Funk-Elementer, Lëtzebuerger Texter, déi si selwer geschriwwen hunn, déi Geschichten aus dem Alldag erzielen. Läb wäert mat derbäi sinn an den Ofschloss wäert natierlech dee grousse Concert vun der Mamer Harmonie sinn. Dat, wat mer dëst Joer net kënne maachen, hu mer drop verzicht, dat ass d'Freedefeier. Dat wär dëst Joer nach ze fréi, fir dat ze maachen, mee mir wäerte sécherlech am Laf vum Joer nach eemol eng Geleeënheet fanne fir dat och nozehuelen. Do derno wäerte mer nach zwou gréisser Manifestatiounen hei op der Plaz hunn. Dat ass eemol e bëssen e Vip All Stars Musiker vu Lëtzebuerg zesumme mat Fool's Garden an da wäerte mer d'Militär Musik mat hire Frënn optriede loossen. An deen Owend, wou mer d'Militär Musik mat hire Frënn optriede loossen, wäerte mer och d'Première vun eisem Videomapping hunn, dee mer dëst Joer am Juli hannert dem Mamer Schlass. wäerte maachen. Wat ass dat? Et ass eigentlech eng Projektioun a Liicht an an Toun, déi de Pol Schumacher fir eis op d'Been gestallt huet an déi bëssen d'Geschicht vu Mamer erzielt, vun der Réimerzäit bis hi bei eis bekannte Sportler, de Josy Barthel an den Nicolas Frantz. Dat ass eng ganz flott Projektioun, déi während enger Véierelstonn, wéi gesot, d'Mamer Geschicht wäert erzielen. Eng Projektioun, déi op d'Fassad vum Mamer Schlass gemaach gëtt a wou d'Première dann deen Owend ass, wa mer d'Militärmusek optriede loossen, wou mer awer iwwert de ganze Juli owes d'Méiglechkeet wäerten hu fir déi Projektioun ze weisen. Dann wäerte mer Ufank Juli hu mer dann eis Festivitéiten op der Place de l'Indépendance respektiv hannert dem Mamer Schlass ofgeschloss an da komme mer an de Brill, an de Brill wou mer eise Festival hunn. Dat Ganzt natierlech och nees am Respekt vum CovidCheck-Regime, am Respekt vun den néidege sanitäre Moossnamen an eben och mat enger Limite vun de Leit, déi dann ebe kënnen dohinner kommen. Mir wäerten dann hei ufänke mat eisem traditionelle Festival am Brill, wou mer als éischt eng Beatles Revival Band hunn. Den zweete Weekend wäerte mer en Tribute fir Coldplay hunn. Dat ass d'Band Liveplay, déi hei wäert optrieden, eng relativ bekannte Band aus Italien, déi a ganz Europa optrëtt. Coldplay, ech mengen, ech brauch Iech déi net ze presentéieren, eng ganz bekannte brittesch Band, eng vun deenen erfollegsräichste Banden aus den 2000er Joren, mat méi wéi 50 Millioune verkaaften Alben, kann een eigentlech soen, Pop a Rock vum Feinsten. Eisen drëtten Owend beim Festival wäert ee Perkussiounsowend sinn mat Drumstars. Dat si Profitrommler, déi net nëmme klassesch Perkussioun wäerte maachen, mee esou wéi een dat och aus anere Showen oder aus dem Fernsee kennt, wäerten do ganz vill flott Elementer drakommen, siefen dat LED-Drums, sief dat Waassertrommler. Si wäerten awer och Alldagsgéigestänn benotzen, fir Rhythmus a Perkussioun ze maachen. An dat Ganzt wäert vermëscht gi mat bësse méi engem klasseschen Element, well se eng professionell Violonistin mat derbäi wäerten hunn, fir de ganze Programm ofzeronnen. Den Ofschloss vun eisem Festival am Brill, dee wäert dann nees vum traditionelle Stars and Stripes sinn, dem amerikanesche Festival, dee ronderëm d'Ekipp vum Pavillon am Brill organiséiert gëtt. Natierlech parallel Zu eise Festivitéiten op der Place de l'Indépendance an derno zu eisem Festival am Parc Brill wäerte mer och dovunner profitéieren, fir de Public Viewing nees ze maachen. Och dat nees ënnert dem Respekt vun de sanitäre Moossnamen, de Public Viewing vun der Europameeschterschaft, déi dëst Joer a méi Länner gespillt gëtt an déi d'Leit dann eben och hei ënner fräiem Himmel kënne kucken. An op dee Programm, dee mir elo grad virgestallt kruten, wäerte mir an deenen nächsten Emissiounen drop zréckkommen. Fir haut soen ech Iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.